Escuchen esto, por Dios. ¡Oh! ¿Qué es esto? ¡Oh! Se escucha de acá. Gente, ¿están escuchando eso? O sea, se escucha eso, pero es como si fuera un avión. Pero debería de estar súper cerca. Gente, esto me está dando mal rollo, la verdad. Se escucha súper fuerte y miren el viento. Y ya se apagó. Otra vez, si lo escuchan, otra vez se va a volver a escuchar. Y no estamos en ninguna bocina ni nada. No es un sonido, güey. No es un sonido. ¿Qué? ¿Qué es? Mi tío me dijo porque como ya subió un avión, que son las de estas que tienen los aviones. Las turbulencias. Ajá. Les estoy Cuando diciendo. van Mira, bajando o subiendo. Pero para ya que son se un apaguen chingo. y se prendan. a ver. ¿Qué? Gente, espero que sí hayan escuchado eso porque ya tiene un buen rato así. Acuérdense de y no- nosotros cuando nosotros fuimos el primer video, güey. Acuérdense de esto cuando se acabe el mundo. Mira, Ahora eso es el cielo de la uy, Eso es de la rubia. pero es que una vez uno y volvió a sonar así, güey. de la lluvia, güey. El motor. Bueno, gente, este video es muy perturbador. Espero que les haya gustado. Dentro de poco tendrán un nuevo video y nada. Escuchen, ¡escuchen, joder! Se está alejando. Otra vez se apagó. Está despegando, un avión que está despegando. Ya tiene un... Y luego se escuchan los rayos. Eso no puede ser. Dentro de poco tendrán el tag de Clash Royale. Joder. ¡Ve eso! ¡Esa forma! ¡Otra vez! Como que prenden los motores y después la apagan. Es que no tiene sentido. Pero el aeropuerto está súper lejos, güey. Por eso te digo. Nunca se Mira, escucha y luego después de eso escuchan los rayos. pericos. Se vuelve a escuchar y eso. Mira la forma, güey. ¿De qué? De eso. Es Que es como un dragón que está sacando fuego. Ah, humo, ¿verdad? De la Sí, boca. güey. Como Yoshi, güey. El de Mario Bros. Mira la cabeza. ¡El golem de hielo! Güey, está más cerca. Me está dando escalofríos, güey. No es de broma, mire. Vean alrededor para que vean que no tenemos ninguna bocina ni nada. Avionada de ala. Es que es muy perturbador. Un avión, güey, no puede ser. Un avión es un avión, pero ¿cómo es un avión? Mira, oye, ¡El avión allá va! ¡Mira! eso es una avioneta, güey. Ahí va, eso es lo que hay, es un Pero avión. se escucha, miren, poquito. Mira, otra vez los rayos, güey. Y se va a volver a escuchar y No, güey, pero si se Pero la avioneta se escuchó poquito, ¿verdad? O sea, No, pero es que normal, güey. Pero es que eso no es. Es muy diferente un avión. Ya sé. A ver si se vuelve a escuchar. Si se escucha, va a sonar de allá, güey. Si se suena de allá. Pero es que antes sonaba de allá. Pero bien. Ahora los rayos, güey. Pero Lo- despegó del aeropuerto. Sí, pues es la avioneta, güey. Y ahora se está escuchando los rayos porque ya no se escucha eso. Espérate, 4 minutos, todavía se alcanza un video. Sí. Ponle- Es que no es eso. Ponle pausa y lo dejas arriba del resbaladilla y se vuelve a oír. Gente, esto es muy perturbador, en serio, no estamos haciendo nada. Ningún otro. Es la avioneta. No, güey. Así no se escuchaba. Se escucha- Se escucha Es la muy avión- fuerte. Hoy. Pero ahora es que ya Eso está es cerca. normal, Eso eso ya es está normal. cerca. Pero lo que se escuchaba. Y lo que más me impactó fue eso, güey. Mira, se escuchaba como si estuvieran despegando ahí, güey. Mira, aviéntame. Ahí está. ¡Miren, Homero Simpson! ¿Y, güey, está bajo el radar? No. ¿Y güey, te estás dando? Bueno, gente, tienen dentro de poco. Estando dentro de muy poco van a tener el tag de Clash Royale con Alexis. Es que nada, este video es muy perturbador. Güey, está dando círculos. Sigo estando círculos. Chao.